Dyma ni, y foment fawr yng nghystadleuaeth y defaid Jacob Angharad Evans. Nawr te, mae'r diwedd yn agosáu. Yndi, ma fe, yndi, yndi. Y bencampwriaeth. Mae'n gystadleuaeth agos fan hyn. Dyna ni'n eisiau gwybod dewis. Mae dal i dwy, doi yn y ras. Mae dyn ni'r hwrdd blwydd o eiddo Hannah Griffiths, Rhyd Owel, Sir Gâr. A wedyn mae da ni'r ddafad flwydd o eiddo Wyn Harris o Hope oh. Llandeilo. A fyna mae'n mynd! Fyna mae'n mynd. Haeddiannol? Hollol haeddiannol, ie. Yeah, mae'n... Mae hwnna'n dipyn o ddafad. Mae hwnna yn rhywbeth arbennig iawn am ti hwnna. Fe all hwnna fod yn bwerus to. O, oh, mae'n... Yn y prif bencampwriaethau. Yndi. Mae e'n mynd i fod yn gystadleuaeth cryf fyny. Mae wedi ennill is bencampwriaeth sioe Llambed. A Llanddarog yn barod. Y local shows. Y local shows, so ie. Sioeau lleol, maen nhw'n bwysig. Wrth gwrs bod nhw yn, a fel a fyna i ni gyd yn dechrau dod yn y fe, ni'n cystadlu yn y, yn y sioeau lleol, a wedyn ni'n gweithio'n ffordd lan i, i ddod i'r sioe fawr, so... A mas o'r pedair sioe ddiwetha, mae'r teulu yma wedi ennill y bencampwriaeth yn y bryd yma. Yndi. Rhagorol, yndi? O, mae fe'n gamp arbennig a ti'n gallu gweld uh, gwyneb uh, Lois gyda pan gath i'r uh, garden. Gwyneb yn gweud popeth yn y fe. Ngharad, diolch o galon. Mynd i weld y teulu Harris nawr sydd newydd ennill y gil wobr hefyd yn y gystadleuaeth. Wel, dad prowd iawn fyna, siwr o fod yn gweld Lois yn ennill. Dyna yma, Lois fach. Dyna i weld ti hefyd. Ware ti. Da iawn. Proud? Uffernol. Uffernol. Lle gael gwell. Be mae'n meddwl i ti? Popeth i cael rein, rein mewn fan hyn da fi. Sori fi. Nhw yw'r dyfodol. Ie. Lois, mae dad ffili siarad. Mae rhy emosiynol. Mae i fach fan'na. Mae Shwt wyt ti'n teimlo? Really good. Ie, yeah, a Sara wedyn dy war fawr ffili cystadlu leni, achos i'ch os i, beth nes ti? Y trimming stand a ramlam arno fe wedi cwmpo'r siwr fi. O, na, achos fel arfer bydde ti mewn fan hyn hefyd yn arddangos. A mam, gwaith teuluol go iawn. Mae mam, siw. O, mae fyna. Siwan, dyna fe! Mae Siwan yn ddagregyd hefyd. O'ch chi'n gweithio mor galed dros y bryd yma. Chi, Mae'r bryd yn bwysig i chi. Ori, agos i'n galon ni. Ori. Wastad wedi bod. Ori. Siwan, chi gyd yn emosiynol! Yeah, very good day ni, whare teg. Team effort, mae plant yn cael dod mas a helpu, a na fe, mae gyd yn bwyty'r teulu a plant. A parti mowr heno. Bydd dathlu bydd. Dwi'n gweud o'n i. Na i ddod! Mae syched yn rhoi nawr. Llongyfarchiadau mowr iawn i Diolch chi. yn fawr Da iawn. iawn. Diolch.